Smith a Róise in Bhaoill agus Táim in é leoracha ar maith ansin na cúpla lá agus sin tainm atá na Ulster Gaelic Voices Bhaoill an Dúgan 1930 agus sin nó atá nó réa dá na PC dearan Wilhelm Dúgan is a ghearmáin tafadú a thú thart ar éirinn in 1930 na scó sé thart ar a tíre le go léir ach níl sa mógam sa a go háirithe a gcuid chuige olú dá nábhar a bhaile se. An sa bhaile an seo tá tú fáil canseirí dúchas stire as éintrama as tíráin agus ar sardmhaithe go mbeidh le cuid do na scéaltaí na scéalaithe is amratí idir chanil cos le Johnny Himmisín agus Felimi Gónó Frances éthair sheosamh agus Héamas O'Gréana agus tá measc an ábhar an tá an rodón ó scéalta béla sa go áthraí nó páidrathe agus scéalta bagad insin daoine fadúdaí fa féin. I mag mé se úsáid a fásta. Tá mó daoine leabhar leor agus beidir gan olas a bheith acu ar chúra béla is a go mé deas rud bagála se chuirt a gaoine fan méid béla is a bailúnéirin agus fan dóid i d deaid daoine an na chean sin chu rud bagálas ar sin agus ar nóiad tá olas san ar Wilhelm Dúgan agus ar anfentar agus a dóid ar hála se. An sa ghearmáin ar tús agus in sin dóir chola roin in éidethe san éirin amrar is gur chuir siad sin choú ar thart an áil go héirin leis an ubar i dhéanamh an seo. Thank you.